Jaro. Jaro, može jedna usluga. Fali mi marka. Evo, zagrebi ovo. Evo ti ovo za marku. Možeš uzeti sve. Možeš dobiti Golfa 7, možeš dobiti 25.000 maraka. Ma nema problema, buraz, evo ti marka. Ko da znao da imam marku, fale ti. O, brate moj, zahvalan sam puno. Koja sam ja budala dao zadnju marku, sad moram grebat sa ovih 5 feelinga. Golf, golf, golf! Dobio sam golfa! Golf! Golf! Halo, je lutrija! U Skosanskog kantona dobio sam golfa! Jes, dobitni listić, gdje da dođem? Eto me! Gol sedmica! Gol sedmica! Dobio sam golfa! Dobio sam golfa! Izvolite, gospodine, evo ja sam Urbin, izvolite ključ. Jel s ovim pali? Izvolite, gospodine, ako ste taj sretni dobili. Ovo je golf sedmica. Je li ovo nova sedmica? Golf sedmica, GTI, gospodine. A vidi, Zeko ima! Gospodine. Otpaka Zeko! Ovo izgleda nešto blindirano. Ovoj koji radi. Vidi malo i ovo. Oj kako se pali. Oj, ode u probu. Joj, Bože dragi, što nema ove navle danas nikako. Da mi je ne naleti neki dobar tati i sin koji ima puno para. Joj, evo čuju s neko auto. Daj Bože da me ovaj prođe. Ajde malo, sjedaj. Sjedaj. Viđaj pali iz prve. Gol sedmica. A ja se izvinjavam, a zašto bi ja sjela sa vam? Pa piše tucanje 50 maraka. Šta ti tucaš? Šta tucaš ti? Orahe. Orahe. Pa nije problem, daću ti ja i stoju. Haj upadaj. To što sam ja transseksualac ne mora znači da ću ući u ukrntiju. Hajde, bjež odavde da ne pstucaju tebi golf. Marš odavde! Marš!